Alexi, ligpit mo na yan. Pinaliligpit ko yan ah. Ah! Baliktad! Ah! Ganyan ba kay Chloe? Ligpit mo na yan, nak. Bik! Paano yan? Clap-clap daw? Bilis! Gano'n na! Bik! Ano yan? Oink, oink! Oink, oink! Adjust, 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 adjust. Ganda mata, ganda mata. Alexi! Ganda mata muna. Yeah! Kung kailan lumaki! Yikes! Big girl ka na oh! Ligpit mo yung laruan mo. Daming kalat oh. Hala, sige, kamot.